ova u treću. A s kojom ovdje prolaziš? Debelo! Ti tjeraš kako ludak, mora se da upravo jebo. Sve je pod kontrolom. Kakav je osjećaj? Svaka ti čast. Jebeš u materije. Kako izgleda, brate? Odlično je. Ideš sam, bez mene. O? Ne mogu, ja imam problem. Sere mi se, brate.
Ajde. Požuri, otkopčavaj se. Ajde vamo, ajde vamo. Ovaj je mnogo bolji od onog crnog. Onamo radi ABS, radi sve. Zakopčavaj se ili ja. A što mu skide? Ne može? Zato što se nije prijavio za vožnju. Zato što je ovo nečija druga narukvica koju je skinuo i stavio. I Jeb. možda vas košta učešća na track dayu u budućnosti. Izađi. Mogu ja? Vrati klija tamo. Sredi tere ti. Ne može, ne može. Ti ne možeš. A ne može. Vrati ga tamo.